na gud dire. Kakapay jud ni mama ay sugo na sad ni ba. Unsa man ma? Baliti sad ko dito gulaman be. Kay magtapyoka ko. Daan ko palagi sugo na sad. Abi kortabi. Oh, tara oh. Ayo, dulaan. Pila ka bok? Isa lang. O, tara o, bayad. Aka, aba. Salamat eh. Ma, tarang dulaan o. Ha? Unsay dulaan? Engan ka gulaman. Ni anak ka dulaan. Pangatulira ko dito, bungalan na magyud nimo oy. Gay tag kwarta bi, papalitan tag kuton bi. Unsa naman sad nga kuton mong paliton? Uy, lain kundi kuton candy. Ay naunsa mahurot mo sa datong kwarta nimong bataa ka. Sagdi lang basta dili ko gutom. Abi na lang ng dulaan bi, ako na lang na magdulaan na.